Пӗр вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑвак ҫулӑм ҫӗнӗ пурнӑҫ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Тренькка тата Ҫӗнӗ Хресчен ялӗсенче нумай ачаллисен ҫӗр лаптӑкӗсене хӑтлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Салтаксен паттӑрлӑхӗ, вилӗмсӗр ячӗсем ӗмӗрлӗхех асра юлчӗҫ. Ҫӗнтерӳ вӗҫленнӗренпе 78 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑ паллӑ турӗҫ. Етӗрнере Сӑр юхан шывне тасатаҫҫӗ. Пысӑк ҫак ӗҫе экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енри садпа пахча пӗрлешӗвӗсем шыв, газ пӑрӑхӗсене тата электричество тытӑмне тунӑ ҫӗнетнӗ чухне тӗрев укҫипе усӑ курма пултарни пирки пӗлтернӗччӗ. Малашне патшалӑх пулӑшнипе ҫулсене те юсама пултараҫҫӗ. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре паян 133 пин ытла сад тата 23 пин ытла дача участокӗ шутланать. Пӗрлешӳсен хисепӗ ҫиччӗре ҫывхарать. Вӗсенчен ҫӗрӗшӗ республикӑри хуласенче вырнаҫнӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчи йышӑнӑвне ҫӗнӗ пункт кӗрет. Унта садпа пахча пӗрлешӗвӗсене субсиди памалли йӗркене улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Сӑмах ҫул тӑвасси пирки пырать. Пӗрлешӳсенче шалта ҫул-йӗре йӗркене кӗртес пулсан тӑкакланнин ҫуррине каялла тавӑрма пулать. Анчах кунта пӗр самант пур. Пӗр проектшӑн миллион тенкӗ ытла мар. Ку ҫӗнӗлӗх пӗрлешӳсене вӑй илме тата аталанма пулӑшмалла. Паллах, ял хуҫалӑх таварне туса илесси те пысӑкланмалла. Тӗрев укҫине 600 ытла пӗрлешӳ илме пултарать. Вӗсенче 140 пин ҫын ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсемпе эпир мухтанатпӑр. Вӗсем пуҫаруллӑ, хастар, лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫапла хаклаҫҫӗ пирӗн чӑваш салтакӗсене командирсем. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей журналисчӗ Владимир Соловьев ирттернӗ тӳрӗ эфирта каларӗ. Ун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн телеграм-каналӗнче пӗлтернӗ. Владимир Рудольфович та Донбасра пулнӑ май чӑваш салтакӗсене мухтанине пӗрре мар илтнине палӑртрӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисене республика тӗрлӗ тӗревпе пулӑшать. Халӗ Чӑваш Енре ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Салтаксен амӑшӗсемшӗн тата мӑшӑрӗсемшӗн вӑл питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсемпе кинофильмсем, спектакльсем кураҫҫӗ, вӗсен пӑшӑрханӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ҫывӑх ҫыннисем пӗччен мар, терӗ республика ертӳҫи. Кил-ҫурта кӑвак ҫулӑм кӗртни яла ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелӗ. Ҫапларах шутлаҫҫӗ Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем. Газ ырлӑхӗ ҫитес вӑхӑтра Тренькка тата Ҫӗнӗ Хресчен ялӗсенчи халӑха савӑнтармалла. Хальхи вӑхӑтра унта хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӑвак ҫулӑм кашни кил-ҫуртра пулмалла. Шӑпах ҫак тӗллев патне ӑнтӑлаҫҫӗ те Чӑваш Енре. Муркаш тӑрӑхӗнчи икӗ ялта газ пӑрӑхӗсене хывас енӗпе строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Халӑх ҫак ҫӗнӗлӗхе савӑнсах йышӑнать. Ҫӗнӗ Хресчен ялӗнчи 3 ҫухрӑм ҫурӑна тӑсӑлакан кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗ 23 ҫурт-йӗре ҫитмелле. Тренькка ялӗнчи 3 ҫухрӑм та 700 метрпа танлашакан пӑрӑхсем вара нумай ачаллӑ ҫемьесем валли уйӑрнӑ 147 лаптӑкра ҫуртсем ҫӗклесе хута яма лайӑх мелсем туса парӗҫ. Кӑвак ҫулӑм кӗртессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене ҫулла туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Кӑмака хутса пурӑннӑ халӑхшӑн ҫак ҫӗнӗлӗх парне евӗрех. Кӑвак ҫулӑм пулсан, тен, яла пурӑнма юлакан та нумайланӗ, палӑртаҫҫӗ кинемейсем. Газ пӑрӑхӗсене тунипе пӗрлех ялсенче мобильлӗ офиссем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче кӑвак ҫулӑм кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫинчен халӑха каласа ӑнлантараҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Етӗрнере Сӑр юхан шывне тасатас ӗҫ пуҫланчӗ. Ӑна экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тирпейлеҫҫӗ. Унпа пӗрлех регионти уйрӑм шыв объекчӗсене упраса хӑварас проект та пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗмсене, путнӑ туратсене, тункатасене, шыва варалакан ҫӳп-ҫаплӑ ытти вырӑнсене 2025-мӗш ҫулччен тасатма палӑртнӑ. Проект шайӗнче пӗтӗмӗшле 800 метр тӑршшӗ тирпейлӗҫ. Ку вӑл 2006 ҫынна тасалӑхра пурӑнма май парӗ. Шыва гидромеханизаци мелӗпе тасатма вара ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ хыҫҫӑн ҫеҫ пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫсене тума вӑлча сапакан тапхӑр чарать. Тасату тирпейлӳ ӗҫӗсене тума федераци хыснинчен 19 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова. Ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, ирӗклӗхшӗн кӗрешнисен паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ҫак астӑвӑма упранине ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексне пуҫтарӑннӑ халӑх та ҫирӗплетрӗ. Ватти те, вӗтти те ӗмӗр сӳнми ҫулӑм патне чечек ҫыххисем хурса салтаксен мӑнаҫлӑ ҫитӗнӗвне аса илчӗҫ. Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗ вӑрҫӑ хирӗнче паттӑрла кӗрешнӗ кашни ҫын ятнех упрать. Пиртен уйрӑлнӑ, ҫапах та ӗмӗрлӗхе асра юлнӑ салтаксене пуҫ тайма, кӑвак та мирлӗ тӳпешӗн тав тума ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Аттесен, асаттесен, ват кукаҫисен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче кӑтартнӑ паттӑрлӑхӗн астӑвӑмне кашни кил-ҫуртрах тивӗҫлӗн упраҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Куҫҫульлӗ уява Афганистанри хирӗҫ тӑрӑва хутшӑннӑ салтаксем тата Шупашкарта пурӑнакансем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Вӗсем телейлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене асӑнса шӑп тӑчӗҫ. Унтан вара ӗмӗр сӳнми ҫулӑм патне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Куславкка тӑрӑхӗнчи Куснар патӗнче чылай ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунта кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ астӑвӑм комплексӗнче пӗрремӗш хут иртрӗ. Тыл ӗҫченӗсен, ҫав шутра Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен вилӗмсӗр ӗҫне сума суни, историллӗ аса илӗве пулас ӑрусемшӗн упраса хӑварни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Питӗ пысӑк уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ. 78 ҫул эпир ҫак уява сирӗнпе уявлатпӑр. Пӗрремӗш хут эпир сирӗнпе ҫак уява ҫак вырӑнта пуҫлатпӑр. Кунта эпир питӗ нумай тӑрӑшнипе пӗлтӗр яланах ҫулакан ҫулӑма тылра ӗҫлекенсене халаллакан ҫулӑма эпир сирӗнпе ҫутма пултартӑмӑр. Ӗмӗрлӗх ҫунакан ҫулӑм умне нумай сумлӑ хӑна килсе ҫитрӗ. Ӑшӑ салам сӑмахӗсемпе пӗрле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен Тав ҫырӑвне тата сехет илме тивӗҫрӗ Равиль Валиуллин ӗҫ ветеранӗ. Унтан паттӑрсене халалланӑ мемориалта пурте пӗрле чечексем хучӗҫ. Аса илтеретпӗр, тыл ӗҫченӗсене халалланӑ чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене палӑка иртнӗ ҫул уҫнӑ. Кун пекки Раҫҫейре урӑх ҫук. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ҫӗнтерӳ кунӗ 1941-1945 ҫулсем инҫете-инҫете ӑсанаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑрҫӑ суранӗсем те сипленеҫҫӗ, паллах. Салтаксен паттӑрлӑхӗ вара вӗсен вилӗмсӗр ячӗсем ӗмӗрлӗхех пирӗн асра пулӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 78 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑ паллӑ турӗҫ. Ырӑ та лӑпкӑ пурнӑҫ сунатпӑр пурне те. Паян, Ҫӗнтерӳ кунӗнче, сире, хаклӑ ентешсем, ҫак сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫӗнтерӳ кунне наци телекуравӗ яланхиллех тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Парад пуҫланиччен Татьяна Трофимова тата Алексей Зотиков журналистсем куҫҫульпе, тарпа тата юнпа сӑрланнӑ уяв пирки каласа пачӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын фронта тухса кайнӑ. Ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Нуша, асап, куҫҫуль, ҫухату. Вӑрҫӑ хуйхи-суйхи кашни киле пырса тивнӗ. Нимӗн те манӑҫмасть, никам та асран тухмасть. Ҫакна мала кӑларать те хальхи ӑру. Чӑваш Ен тӑххӑрмӗш ҫул «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнать. Кӑҫал вӑл хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Шкулсенче, сыватмӑшсенче, социаллӑ учрежденисенче астӑвӑм сцени йӗркелерӗҫ. Ҫӗнтерӳ парадне нумай ҫемье хӑйсен паттӑрӗн сӑнне вырнаҫтарнӑ футболкӑсемпе ҫитрӗҫ. Мария Русина, Екатерина, Елена хӗрӗсемпе 1945-мӗш ҫулта раштав уйӑхӗнче пуҫне хунӑ аслашшӗн пиччӗшӗ, мӑшӑрӗн телефонистка пулнӑ асламӑшӗ тата флотра тӑнӑ аслашшӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ. Наталья Евграфова вара Татьяна хӗрӗпе 17 ҫулта салтака кайнӑ, «Катюша» ҫинче тӗллекен пулнӑ Василий Долгова, ҫавӑн пекех Рокоссовский полкӗнче связистра тӑнӑ Елена Шоркинӑна асран кӑлармаҫҫӗ. Шупашкарти 22-мӗш шкулта кадет класӗнче вӗренекен Екатерина Петрова Яков Петров артиллерист-разведчик пирки темччен каласа пама пултарать. Паллах, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем те ҫулсерен парада килеҫҫӗ. Вӗсен речӗ кашни ҫул сайраланса пырать. Шупашкарта пурӑнакан Агриппина Янович Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартакансенчен пӗри. Вӑл Курск пӗккинче ҫапӑҫнӑ, Кенигсберг хулине тӑватӑ кун штурмланине паян та астӑвать. Тӑшмана аркатнӑ куна ӗнерхи пекех асра тытать. Мӗншӗн тесен Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑнах вӑл 20 ҫул тултарнӑ. Пӗр-пӗрне саламларӑмӑр, ыталарӑмӑр, сӗтрӗмӗр. Ну, савӑнтӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Вот, вот вӑрҫӑ йӑлӑхтарса ҫитерчӗ. Вот, Яланах, мӗнле калас, тӑхӑннӑ тумтирпала ҫӳренӗ, ҫывӑрнӑ ҫав пек ҫывӑрма та ретпе ҫывӑрман. Анна Иванова та мухтава тивӗҫ, вӑл связист пулнӑ. Пире призывать тунӑ 1942 ҫулта декабрь уйӑхӗнче малтанах призывать тусан Москвана вӗренме ячӗҫ связине. Связинче телефонный аппарат передавать туса сывлӑшри самолетсене палласа ҫӗнӗ передавать туса ҫавӑн пек служба 2 ҫул ытла служить турӑмӑр. Шӑп 12 сехетре республика тӳремӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 78 ҫул ҫитнине халалласа савӑнӑҫлӑ митинг пуҫланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурне те Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗпе саламларӗ. «Священная война» юрӑ пуҫлансан Ҫӗнтерӳ ялавне ҫӗклесе пычӗҫ. Ҫак вӑхӑтра ватти-вӗтти шӑп тӑчӗ. Ветерансем те йывӑр пулсан та хӑйсен вырӑнӗсенчен ҫӗкленчӗҫ. Шупашкар ҫар гарнизонӗн полкӗн колоннисем, кадетсемпе ытти хастар ушкӑнӑн-ушкӑнӑн 1200 ҫын утса иртрӗҫ. Уява килнисене ҫар техники те илӗртрӗ. ГАЗ-69, ЗИС-5 техника, «Катюша» ҫапӑҫу машини, «Днепр» мотоцикл. Чӑваш Енри предприятисем туса кӑларакан тимӗр утсем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчисем тата хальхисем 70 яхӑн техника хула урамӗпе иртрӗ. Колоннӑна вара легендарлӑ совет автомобилӗсем тата байкерсем хупрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Раҫҫейри республикӑра пурӑнакансем «Астӑвӑм ҫурти» патриотла акцие хастар хутшӑннине палӑртмалла. Ӑна ҫӗршывра Тюменьри 2004 ҫултанпа ирттерме пуҫланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑрсене халалласа пӗр вӑхӑтра ахаль ҫынсем ҫурта ҫутса тухнӑ. Чӑваш Ен те ҫак ырӑ пуҫарӑва ҫулсерен хутшӑнать. Вӑрҫӑ терт-асапӗ кашни ҫемьене ҫухату тата куҫҫуль илсе килнӗ. Тӑван тӑрӑха хӳтӗлес тӗллевпе алла хӗҫ-пӑшал тытма тивнӗ. Вӑрҫӑ хӑварнӑ суран халӗ те халӑх чӗрине ыраттарать. Хаяр тӑшманпа ниме пӑхмасӑр кӗрешнӗ паттӑрсене, хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене асӑнса республикӑра «Астӑвӑм ҫурти» акци иртет. Чӑн малтанах хамӑн тӑвансене аса илеп. Ку ӗнтӗ кукаҫисем, асаттесем тата вӗсен пиччӗшӗсемпе аппӑшӗсем. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем, паллах, вӑрҫӑ уйӗнче те тата тылта та тӗрлӗ енлӗ вӑй хурса ҫак ҫӗнтерӗве хӑвӑртлатма май панӑ. Унсӑр пуҫне, паллах, ман пуҫра Совет Союзӗн геройӗсем, пирӗн Чӑвашран тухнисем, ыттисем те тата ытти нумай ятсем. Мӗншӗн тесессӗн кунта калас пулать, ку пысӑк ӗҫе пурте пӗрле тунӑ. Астӑвӑм ҫурти акцие 19 ҫул каялла Тюмень хулинче пуҫарнӑ. Ҫулсеренех унта хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Ҫӗнтерӳ мемориал комплексне пухӑнакансем ҫуртасене лартса «Ҫӗнтерӳ» сӑмах ҫырчӗҫ. Пуҫарӑва хутшӑнакансем Чӑваш Енри салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Пулас салтаксем ҫитӗнеҫҫӗ. Чӑваш Енри «Ҫӗнтерӳ салючӗ» ятпа кадетсен тата ҫар пӗрлешӗвӗсен смотр-конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество пӗрлешӗвӗ пуҫарнипе кӑҫал саккӑрмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе хастарлӑхне Юлия Адюкова репортер та сӑнарӗ. В одну шеренгу стройся! Направо! Ӑмӑрту пуҫланиччен шутлӑ минутсем юлнӑ. Вӗсене сая яма юрамасть теҫҫӗ Елчӗк шкулӗн кадечӗсем. Стройпа илемлӗ утма пултарнине вӗсем пуринчен лайӑх кӑтартса парасшӑн. Ҫакнашкал тӗллев смотр-конкурса пуҫтарӑннӑ кашни ҫамрӑк чӗринчех хуҫаланать. Кӑна ӑмӑртӑва йӗркелекенсем те палӑртаҫҫӗ. Ачасем ҫамрӑкранах ӳсмелле патриотсем пулса. Мӗншӗн тесен, если патриотизм пулмасть пулсан чунра, шухӑшра кайран ӳссен те вӗсем пуҫа кӗртме йывӑртарах. Пир тӑрӑшасшӑн ытларах пир ҫармак ачасем хутшӑнтӑр ҫак ӗҫре патриотический мероприятисенче вӗсен шухӑшра, пуҫра юлтӑр мӗнле ӑнлану пирӗн ҫӗршыва сыхламалла. Фестивале республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 400 ытла ача пуҫтарӑннӑ. Вӗсем 5 енпе тупӑшаҫҫӗ: стройпа утаҫҫӗ, автомат салатса пуҫтараҫҫӗ, кӗлетке тата ҫан-ҫурӑм ҫирӗплӗхне, ҫӗршыв, регион историне пӗлнине, ташлама пултарнине кӑтартса параҫҫӗ. Мана пирӗн ташӑ питӗ килӗшрӗ. Эпир ман шутпа питӗ хитре ташларӑмӑр. Кадет пулни мана пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Эпӗ хама вӑйлӑрах туятӑп. Смотр конкурсне ирттерни патриотла мероприятисен пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Шӑпах ҫакнашкал ӗҫ-пуҫра ҫитӗнекен ӑрӑвӑн кӑмӑл-сипечӗ ҫирӗпленет. Вӑл вара чӑваш ҫамрӑкӗсене яланах чи лайӑххисен йышне кӗме пулӑшать. Ҫӗнтерӳ салючӗ фестивальте кӗҫӗн тата вӑтам ӳсӗмри кадетсен хушшинче Комсомольскинчи иккӗмӗш шкул хастарӗсем мала тухма пултарчӗҫ. Аслӑ ӳсӗмрисен тупӑшӑвӗнче вара Хӗрлӗ Чутай шкулӗнчи кадет класне ҫитекенсем пулмарӗҫ. Анчах та ӑмӑртура ҫӗнтерни мар, пулас Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ӑсталӑхӗ аталанни, вӗсен хастарлӑхӗпе паттӑрлӑхӗ ҫӳллӗ шайра палӑрни пӗлтерӗшлӗрех пулчӗ. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепри тӗл пуличчен чипер юлӑр.